Sayang ade. Ade lain mah sama bapak. Oh iya benar. Jago ini. Bukan. Model begini jago. Lah, kenapa? Awak gemuk begitu model jago. Lu ngina gua? Kenapa? Gua pulang ke Tangerang nih. Yey! Kelapa Dua nih warganya. Kenapa bang? Kompak semua. Alhamdulillah namanya. Iya. Duduk satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Berdiri satu, berdiri semua. Berdiri satu, berdiri semua. Nih giliran kentut budal semua. Atau itu kebau. Lu cari itu orang. Iya. Sebelumnya saya ucap selamat malam buat warga Kelapa Dua. Peresmian tubuh Kelapa Dua. Ya bener itu lo kayak MC dangdut bener. Ondel-ondel lu diem lu. Belum pernah gua gamparin 6 kakinya. Betul. Iya. Irek mana? Mana yang jauh. Untuk Udah mung. tadi gua ngomong lu tunda. Oh iya ayo. Saya yang disebut Sigon terkenal bukan dari kebayangan tapi terkenal dari kejahatan dan kekuasaan. Woi, sebelum sampainya anak kau, kira pendapat bagaimana mungkin? Enak. Enak mata lu kendor. Apaan? Ketawa lu kayak si Irek. Bukan kayak Bang Dodo. Ay. Dia mengaruhi almarhum. Iya. Woi, rasanya cukup tidak bu. Ini hari tunggu sampai. Tamparan mulu. Jadi gimana ini? Tadi lu inget nenek-nenek yang di orang bilang, kalau kita pengen ke rumah wakil pimpinan kita si Bang Gondrong, ya betul. Lurus, ada pertigaan, kita belok kiri, di samping itu ada pohon jambu, ada pohon jambu. Nah, di sebelah pohon jambu tuh, oh rumah Bang Gondrong, sandal kebuk. Nih, rumahnya nih. Sekarang abang, Kenapa gua lu suruh? Lah lu coba. Lu gedor. emang gue doyan aja. Nah, Lu samper coba. Nah. Oh, Hei, lu ngapa? ngapa? Lu kagak lihat? Begitu aja jatuh lu. Itu anjing jatuh. Coba lu. Udah buset deh. Eh, halo, coba lu. Coba lu. Ngapa ini? Oh no, panggil. Buset. Awas. Gua baru ketok-ketok, ada air yang enggak. Ah, Gua takutnya. Golok dilempar. Golok bisa amat ya? Ini golok masuk. Sakti namanya lu. Ya jatuh. Iya, maksud gua begitu. Gimana? Itulah. Ini lagi dikejar, ah. Kita jalan bertiga. Gue sama si Balok ke rumah lu. Perjanjian kita samper wakil pimpinan. Betul. Begitu sampai gue masuk, brak, berantem, jatuh. Gantian si Balok. Balok berantem. Ditancap golok. Woi, Mary buset. Mari. Itu bisa. Ini yang dengar tembok bisa. Bang, gua datang. Ya, sendiri. Betul. Tapi gua ke rumah tangga lu ini. Mendingan duduk dulu dah. Bisa sendiri. Kayak lu. Eh, Balok, lu dari rumah gua lu. Bertiga sama gua. Udah, gua bilangin sama dia. Lu nggak usah pada receh-receh. Kayak orang-orang. Receh. Mana itu dia? Jadi gini, Bang. Gua datang ke rumah tangga lu. Bertiga. Gua minta pendapat sama lu, Bang. Lu minta pendapat. Ini begini. Gua tahu kedatangan lu, tapi gua nggak tahu dan nggak punya tujuan lu. Belum. Bang, jelasin. Begini, Gondrong. Ya. Si Balok sama si Japer ke rumah tangga Haye. Iya. Dia bilang bahan bakar di rumah udah habis. Bahan bakar habis. Nah, jadi dia mau ngajak kita kayak dulu lagi. Mau ngajak nyari kerjaan yang Cari lama. Kerjaan yang lama. Ini begini. Memang kedatangan lagi gua tunggu-tunggu. Sekarang lu nggak usah lama di rumah tangga gua. Gua nggak bisa mutusin. Karena kita masih punya pimpinan yang bernama Bang Boneng. Siapa itu? Bang Boneng. Bang Boneng. Ayo berangkat. Sekarang besok ke pulang. Gua saya iringin si kawan. Hei, jangan tidak duduk. Banyak orang lagi sholat. Jangan berisik. Kalau orang kebanyakan berisik, matinya masuk neraka. Simpring asalnya kerang, ambil konidin jatuh ditimba. Bagus kan? Mau diulang? Simpring asalnya kerang, konidin jatuh ditimba. Masang kuping biar terang nih kalau mau tahu si Boneng keponakannya Bang Udin Kobra. Ada Bang Udin Kobra? Ada. Penghuni kelapa dua ya? Ini kelapa apa? Kelapa muda. Saya yang gak ada duanya. Nama saya Boneng, anak Muara Gembong. Kalau mau tahu ini raja kegobloknya, tukang bunuh ini melakal mautnya. Bangkai ngegeletak ini kerjaannya, rumah dibakar ini juga kerjaan. Baik, punya anak buah 40.004.444 orang. Selainnya mati tsunami, waktu dikirim ke Aceh tinggal 4 tapi jago 5 sama saya. Baik, sebelum datang kawan-kawannya, maaf Bang Udin Kobra, boleh mau buka mainan selagu-lagunya. Cukup di dalam pemikirannya, tunggu bagaimana baik. Mana, Bro? Sampai. Mana rumahnya? Nih, ini, Bang, ini rumahnya nih. Iya, pakai lantai ini patokannya. Rumahnya, ini. Ini rumahnya. Ini. Boleh gitu. Kita samper dah. Siapa? Lu. Ini ada airnya nggak nih? Rumahnya. Ada. Oh, belum. Ini nih, bakal takut tahu nih. Oh, wajahnya seram. Wajahnya seram. Emang apa? Seram. Emang begini. Emang begini. Bang. Thank Bentar, boleh. Tangkap pakai soan. Gantian. Ya kecebur. Diam lu. Ya. Tapi nggak mau, gagal dong kita. Mentang-mentang gua diem. Diam terus-terusan. Diam, diam, diam. Lu diam. Diam udah. Ya, baru tukang tabu nih. Ya kenapa? Gua berantem tapi gua bunyi. Ah, gue, nah, Bang. Dia gambaran. Ngomong doang lu penting. Sekarang lu kasih napas. Diangkat. Masih ada napas lu berempat. Bang Bonek. Lu ditanya apa lu napas? Tadi kau bantunya beneran, Bang. Bang. Bang, saya, Bang. Lu kira gua apa lu? Kenapa? Abang kenapa napas badak? Kenapa saya dibanting? Tadinya gue lihat lokasi, gue lihat banyak batu. Kalau nggak ada batu, Emang ukurannya kalau nggak ada batu gue lempar ke depan. Perobatan sama Bang Haji Udin. Mana ada? Mana orangnya? Depan banyak, depan mana? Ya, pokoknya depan yang Yang mana Bang Udin Kobra? Ayo abang cari yang mana? Gua baru tahu. Duduk, duduk. Kakinya dua. Eh, apa kata gua? Gua jawara jago tukang bunuh, ngapain komplain lu? Ini memang gua lagi arep.